Pamiarsa, Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Buleleng ring tanggal 26 nglaksanayang vaksinasi tahap kapertama ring RSUD Kabupaten Buleleng. Kawentenan makatah pejabat taler nglaksanayang vaksinasi, nanging wenten sane ten lolos screening santukan madue tensi tinggi miwah panyungkan sane siosan. Ring makatah tahapan sampun kalintangin, peserta sadurung nglaksanayang vaksinasi luire screening kesehatan. Luire screening kesehatan sane nentuang peserta lolos vaksinasi utawi nenten. Kirang langkung wenten pepitu pimpinan Forkompimda sane nglaksanayang screening, nanging wenten pimpinan sane nenten lolos sangkaning madue tekanan darah langkungan rata-rata. Sasampun ngamargiang vaksinasi, Sekda Buleleng Gede Suyasa maosang, salami kasuntik vaksin, paiketanipun nenten ngrasang napi. Wantah muatang observasi salami 30 menit. Suyasa ngwewehin vaksinasi puniki kalaksanayang sinarengan ring makatah fasilitas kesehatan sane wenten sakadi ring puskesmas wiadin rumah sakit sane tiosan. Antuk tahapan selanturnyane, pacang karencanayang vaksinasi tahap kaping kalih ring tanggal 10 Februari sane jagi rauh, pacang kalanturang vaksinasi sane katujuang ring fasilitas-fasilitas publik sane wenten. Buat saya sih tidak begitu terasa ya ketika disuntikkan, hanya cubitan dikit gitu aja. Ya, kemudian setelah diobservasi 30 menit juga ndak merasakan apa-apa, jadi biasa aja. Ya, jadi mudah-mudahan terus tidak ada apa, KIPI, apa, kejadian ikutan. Tiosan punika Bupati Suradnyana nguduhang majeng krama mangda nenten jejeh yening kavaksin. Pamargin vaksinasi sane kalaksanayang olih para pimpinan Forkompimda kadadosang wimba yening vaksinasi aman kaicen. Pastikan saja kalau memang tensinya normal, laksanakan. Ya, umur di bawah 60, jalankan agar pandemi segera berakhir. Kak Supit pun tadi sudah berusaha nurun tensi dengan obat, masih di angka 150, jadi tidak diizinkan. Saya 170 dari pagi, jadi masih menunggu. Apa namanya, diturunkan normal dulu. Pimpinan Forkompimda sane ngrauhin vaksinasi tahap kapertama, luire Bupati Buleleng, Ketua DPRD, Kapolres Buleleng, Sekda Buleleng miwah pejabat sane tiosan. Komang Yuda, Bali TV.